Sin, obrigadu ba média ne'ebé mak ohin bele hakat mai iha ami-nia fatin. I ami agradese ita-boot sira, tanba ita-boot sira bele halo kobertura ba eventu ida-ne'e. Di'ak, iha atividade komemorasaun ida-ne'e, ita hatene katak loron dia 5 de outubro maka loron internasionál ba profesores. Ita hatene katak profesores mak hanesan matadalan ba dezenvolvimentu. Se la iha profesores, ita la iha dezenvolvimentu ne'ebé maka di'ak. Tanba ita hatene katak kontribuisaun profesores nian boot liu ba rai ne'e. Tanba ita hatene katak atu dezenvolve rai ne'e presiza profesores nia matenek atu bele fahe tutan ba ita-nia jerasaun sira no ita-nia joven sira ne'ebé maka hakarak iha kriativu, tanba liuhusi profesores maka ita bele hatene buat hotu. Se la iha profesores, ita sei la bele halo buat ruma. Tanba ita hakarak sai ministru, hakarak sai deputadu, hakarak sai ema ne'ebé maka iha businessman, ita presiza profesores nia kontribuisaun, nia matenek. Tanba ne'e mak ita hatene katak ita-nia governu kria eskola tékniku vokasionál, eskola sekundária jerál, maibé ita hatene katak durante ne'e ita-nia eskola, ita-nia nivel estudu ka iha Timor-Leste ne'e, ita hatene katak frájil tebes. Ita hatene katak, ita hatene la iha kualidade ne'ebé maka di'ak. Tanba sá mak ita dehan ida-ne'e, tanba durante ne'e ita hatene katak iha ita-nia eskola barak mak la iha kualidade, depois barak mós la iha materiál sira, ekipamentu sira ne'ebé bele ajuda sira, hanesan laboratóriu, biblioteka, depois fatin prátika sira. Ita hatene katak ida mós, ita haree ba eskola tékniku vokasionál sira. Baibain ita haree eskola sira loke tiha, mas la iha kontribuisaun husi governu atu bele ajuda sira. Ita hatene katak ita-nia emprezáriu balu, ita-nia kolega balu iha inisiativa hakarak harii eskola tékniku vokasionál. Maibé di'ak ida ministériu, di'ak ida haree la tau konsiderasaun ne'e, di'ak ida haruka atu taka tan. Entaun signifika ita la konsidera ema nia hanoin no atu dezenvolve rai ne'e. Tanba ita hatene katak se ita hakarak dezenvolve rai ne'e, presiza ajuda. Ida maka ne'e, tenke kria biblioteka, depois kria fatin prátika, depois ida mós fasilita ita-nia profesór sira. Ita hatene katak durante ne'e, ita-nia profesór sira Timor laran tomak ne'e, ita hatene 5000 resin maka voluntáriu hela. Sira la iha kbiit atu bele sustenta sira. Se sira ajuda voluntáriu, voluntáriu wainhira sira ba sira-nia família, la iha orsamentu ruma ne'ebé bele ajuda sira-nia família atu bele ajuda sustenta sira. Tanba ita hatene katak se ita mak loron kalan mak voluntáriu, voluntáriu hela hanesan ne'e de'it, ita labele garantia buat ida kualidade. Tanba profesór sira ne'e atu fó buat ne'ebé kualidade ba alunu sira, mas nesesidade ne'ebé mak sira presiza ne'e mós la iha. Tanba ne'e mak ita presiza tulun Ministériu Edukasaun atu bele hadi'a sira. Hadi'a sira-nia, ita labele buat rekrutamentu voluntáriu, rekrutamentu bazeia de'it ba, maibé ita hakarak rekrutamentu ne'ebé permanente hodi, o sira bele garantia buat ida kualidade, ita hakarak garantia kualidade. Tanba ita hatene eskola iha Timor laran tomak ne'e, ita hatene eskola sira ne'ebé maka iha maibé barak la iha kualidade. Ita hatene infraestrutura ne'e maka mínimu tebes. Tanba ita haree durante ne'e iha eskola ida bele akumula ema to'o, balu bele to'o 50, balu to'o 60. Ida-ne'e ita la garantia buat ida kualidade. Ita hakarak ba futuru ne'e, kada eskola ita garantia buat ida kualidade ne'e, tenke aula ida iha ema 25 ou to'o 30 de'it, ita hakarak buat ida garantia kualidade. Mós ita hakarak aula ida tenke profesór ema na'in-rua atende iha aula ida. Hodi ita hatene katak, hodi bele sira halo kontrolu ba estudante sira ne'e, hodi bele hatene katak sé mak iha, hodi hatene katak sé mak iha kualidade no sé mak la iha kualidade. Hodi ita bele dezenvolve rai ne'e ho di'ak. Tanba ita hatene Timor-Leste ne'e frájil tebes ba iha edukasaun. Ita hakarak ba futuru ne'e, Ministériu Edukasaun tenke tau konsiderasaun ba ida-ne'e. Ida serimónia ne'e, kona-ba Loron Mundiál Profesór, tinan-tinan sempre selebra ka foin selebra? Sin, baibain, hadees hanesan membru ne'ebé maka mahon husi organizasaun CCP, hanesan mós fundadór, ami kada tinan sempre selebra. Ami la hetan fundu husi governu, mas ami inisiativa ne'ebé maka husi organizasaun internasionál, ami hakarak hanesan rede ne'ebé maka servisu edukasaun, ami hakarak kontribuisaun ne'ebé maka ami uitoan, ami baibain rede ne'e dehan ami la halo buat ida langsung tembak lurus lae, ami hakarak buat ida liuhusi ida maka komunikasaun, depois ida maka tenke halo audiénsia direta ho ministériu sira atu bele hadi'a ita-nia kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Tanba ne'e maka la loos ohin de'it maka ami realiza, mas kada tinan-tinan ami sempre realiza. Komemorasaun ida-ne'e ohin mai partisipa loron ida ohin ne'e, sé-sé mak partisipa? Sin, iha partisipasaun ne'ebé maka ohin ita konvida ne'e, mai husi universidade ne'ebé iha Timor laran, iha Dili laran, no mós hosi estudante sekundante sira, no mós hosi sentru formasaun sira ne'ebé maka hamahan an iha CCP. Ministériu Edukasaun partisipa? Sin, ami konvida ona Sekretáriu Estadu Sekundáriu Jerál no Tékniku Profisionál, maibé atu delega de'it Diretór Jerál mak atu mai, maibé ita sei hein hela tanba ne'e maka ita seidauk komesa. Obrigada. Ya, obrigadu. Francisco de Araújo, hanesan diretór HDS, diretór HDS. Ne'e presiza profesór voluntáriu. Sira kata iha hanoin ruma atu husu sira, sira-nia ideia. Profesór. Diretór sei mai, to? Diretór jerál, sin. Ami hein de'it sira sei mai, sira ami suru voluntáriu, sira diretór mai, la mai mak ami. Sira mai hanesan reprezentante ba profesór voluntáriu. Hein lai, deskulpa. Oke. Di'ak, uluk nanain, aproveita biban ida-ne'e, hakarak hato'o parabéns ba profesores tomak iha Timor-Leste, ao mesmo tempo iha mundu, tanba loron ida ohin loron importante ba manorin-na'in sira hotu. Hanesan ohin ita-nia diretór HDEST hatete, manorin-na'in mak sai xave ba dezenvolvimentu iha setór saida de'it. Uluk nanain atu dehan katak manorin-na'in mak sai erói daruak ba ita-nia erói tuan sira ne'ebé luta, sakrifika sira-nia an, ohin ita hakerek ita-nia istória ho naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ne'e, agora sé mak atu lori naran lulik ida-ne'e, atu dezenvolve illa ki'ik ida-ne'e, mak ita-nia manorin-na'in sira. Tanba ne'e, reprezenta profesores voluntáriu i profesores hotu-hotu, voluntáriu, kontratadu, ao mesmo tempo permanente. Hakarak agradese i fó onra mós ba ita-nia erói sira, i ita-nia erói sira espesiál mós ba erói profesores balun, ne'ebé ke uluk sai mós erói ne'ebé ke luta hasoru invazór liman kro'at sira, ohin ita bele restaura ita-nia independénsia, i ita bele hamriik hanesan nasaun ida ba iha ita-nia rain rasik, ho ita-nia naran hanesan ha'u dehan Repúblika Demokrátika Timor-Leste ka RDTL. Tanba ne'e, aproveita biban ne'e, rekomenda ba Ministériu Edukasaun, hanesan ohin ita-nia diretór HDEST ko'alia katak problema edukasaun sei sai preokupasaun ema hotu nian. Hahú ita restaura ita-nia independénsia iha 2022, depois de ita simu husi governu UNTAET, ita hasoru situasaun ida ho rai-rahun. Katak iha problemas barak. 20 ona, ita nafatin sosiedade hotu-hotu preokupa ba kualidade edukasaun. Saida mak ita atu halo? Tanba ne'e maka ohin ita-nia jovens lubuk ida, ita-nia matenek-na'in lubuk ne'ebé ke preokupa maka'as atu tulun, atu ajuda ita-nia ministériu, oinsá atu bele deskobre problema sira iha ita-nia edukasaun, para hadi'a kualidade edukasaun ne'e. Pontus importante ne'ebé ke ita hotu preokupa, hakarak atu husu ministériu tau konsiderasaun, maka primeiru infraestrutura, segundu rekursu umanu, fasilidade ho kurríkulu. Problema haat ne'e kuaze ema hotu ko'alia, i ita mós rekoñese katak ita-nia Estadu liuhusi Ministériu Edukasaun, husi primeiru governu, mai to'o governu atuál, nonu governu, mós preokupa hela, maibé atu dehan katak seidauk atinje ninia objetivu loloos. Tanba ne'e, aproveita biban ne'e, hanesan hatete, husu atu ita-nia Estadu liuhusi Ministériu Edukasaun, i hotu-hotu tenke tau hanoin hamutuk, konsentra ba edukasaun, tanba edukasaun mak hun ba dezenvolvimentu liuhusi manorin-na'in sira. Obrigada. Naran kompletu? Agostinho Soares de Araújo. Profesór, eh? Profesór voluntáriu e, ao mesmo tempo, diretór sekundáriu jerál iha Eskola Koléjiu São Miguel Arcanjo. Atu lori ba ana, mas.